Пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Бзылъхугъэм пшэрыхь хущанэ. Зэры-Урысейуэ ягъэлъэпӏащ бзылъхугъэхэм я махуэщӏыр. Гулъытэ хэха хуащӏащ Украинэм щекӏуэкӏ операцэ хэхам хэтхэм я унагъуэхэм. Лъэпкъым и налкъутналмэс. Илъэсищэрэ ныкъуэрэ ирикъуащ бзэщӏэныгъэлӏ телъыджэ адыгэм и щӏэныгъэ гъуазэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа Тамбий Пагуэ къызэралъхурэ. Псэри ӏэпкълъэпкъри иришажьэу, спорт лӏэужьыгъуэ нэхъ дахэ дыдэу ябжым дехьэх, ехъулӏэныгъэхэри щызӏэрегъэхьэр адыгэ пщащэ цӏыкӏу Гущтэхэ Сабинэ. Урысейм и гугъапӏэ къэралпсо бзылъхугъэ зэгухьэныгъэм и хэгъуэгу къудамэм тхьэмахуэ кӏуам иригъэкӏуэкӏащ ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэн. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъуат бзылъхугъэхэм я махуэ лъапӏэр. Мыбдеж кърагъэблэгъащ Украинэм щыӏэ операцэ хэхам къулыкъу щызыщӏэхэм я унагъуэхэр. Абы теухуауэ адэкӏэ фыкъыхэплъэ. Иджыпсту зэманым бзылъхугъэм и гъащӏэм куэдым зихъуэжащ. Мыбыхэм я къуэхэмрэ щхьэгъусэхэмрэ хэкупсэхэщ. Къимыкӏуэту хьэзырщ я хэкур яхъумэну. Псалъэкӏэ къэӏуэтэгъуейщ бзылъхугъэм я гум щыхъэр, атӏани ахэр къэкӏуэну дахэм хуопабгъэ, я гур ягъэкӏуэдкъым. Бзылъхугъэхэм я махуэщӏым техуэу нобэ хуабжьу си гуапэ. Ди республиканскэ компартием нобэ иригъэкӏуэкӏыну пшыхьыр. Нобэ ди къэралыр зыхъумэу, нобэ зи гъащӏэм щымысхьыжу, ди сабийхэ, ди бынхэ зауэм ӏуту, нобэ тпэжыжьэ ящӏыр, ди унагъуэхэр мамырыгъэкӏэ дыкъахъумэри, Е Алыхьышхуэ лъапӏэу лъагэу лъэщ сынолъэӏу, нобэ ди сабийхэр мы хьэщхъурыӏуэм текӏуэу, узыншэу я унагъуэхэм, я бынхэм къахыхьэжу, хъер нэхъ, гуфӏэгъуэ нэхъ дымылъагъуу, ди къэралыр нэхъри ефӏакӏуэу, нэхъри цӏыху къызэрыкӏуэм и мыхьэнэр нэхъ къаӏэту, нэхъ гъащӏэр нэхъ дахэу, нэхъыфӏу, мамырыгъэу, гуфӏэгъуэу едбгъэхьэкӏыну сынолъэӏур. Мы зэхьэзэхуэм къекӏуэлӏахэмрэ ахэр къызэзыгъэпэщахэмрэ фӏыщӏэгуапэ псалъэкӏэ зыхуагъэзащ сэлэтхэм я ӏыхьлыхэр. Абыхэм къыхагъэщащ плъырыпӏэм щыӏэ щӏалэхэм зызэрыщӏагъакъуэм уасэ зэримыӏэр. КПРФ-м хэт жыджэрхэми къыжаӏащ бзылъхугъэхэм шыӏэныгъэу яӏэм щхьэщэ зэрыхуащӏыр икӏи дэтхэнэми узыншагъэрэ унагъуэ насыпрэкӏэ зэрахуэупсэр. Нобэ ягъэлъэпӏэну зи сабийхэр фронтым ӏут, зэуапӏэм ӏут анэхэр, ахэм я ӏыхьлыхэр, къыдалъхуахэр. Ар хуабжьу ахэм ягу дыхъумэн, ягу тӏэкӏу къэтӏэтын, ягу дгъэбыдэным щхьэкӏэ апхуэдэ зэрыригъэкӏуэкӏымкӏэ, зи унафэр езгъэкӏуэкӏми, Алыхьым ахэм и гъащӏэ къарит, ехъулӏэныгъэ къарит, анэ-адэ, ӏыхьлыхэ, зи сабийхэм ежьэхэр, е Алыхьышхуэ я унагъуэм хъеркӏэ сабийхэр къихьэж, е Алыхьышхуэ мы ди къэралыр текӏуэныгъэшхуэ иӏэу, хэт и бзэкӏэ дымыпсалъэми, дэ дызыкъэрал советскэм дыкъыщӏэнауэ, советскэ цӏыху зэгъэзахуэ, равенство, братство жыхуиӏэхэр къигъэзэжауэ, Алыхьым хъеркӏэ куэдрэ псори дызэхигъэхьэ. Праздник къекӏуалӏэм анэ псоми, анэми, шыпхъуми, щхьэгъусэми, пхъуми, хэтми бзылъхугъэхэм я махуэм псоми сохъуэхъу ди республикэм псохэм. Псоми узыншагъэмрэ дахагъымрэ, хъерымрэ гуфӏэгъуэмрэ лъагъуныгъэмрэ Алыхьым куэду яригъэӏэ. Зэӏущӏэр гуапэ дыдэу зэхэтащ. Анэхэмрэ щхьэгъусэхэмрэ я псэ гузэвэгъуэхэмкӏэ зэдэгуэшащ. Щхьэж и щӏалэ узыншэ унагъуэм къекӏуэлӏэжыну зэхъуэхъуахэщ. Бзылъхугъэхэм я дунейр зы мащӏэкӏэ хуагъэдэхэн хьисэпкӏэ саугъэтхэр хуагуэшащ. Абыкӏэ щӏагъэбыдащ мы ӏуэхугъуэм псори зэрызришалӏэр, ар щхьэзакъуэ гузэвэгъуэу зэрыщымытыр. Мамхэгъ Беллэ, Ламкъуэ Альбинэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и хэубапӏэ хъызмэт купсэм къыщагъэкӏащ тюльпан лӏэужьыгъуэу пщӏым нэскӏэ. Я бжыгъэкӏэ ахэр пщӏищым зэрынохьэс. Урысейм мэкъумэш хъызмэт купсэу Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щызубгъуа къудамэр тюльпан къэкӏыныгъэм йолэжь минитӏрэ пщыкӏуплӏрэ гъэм къыщыщӏэдзауэ. Къалэн нэхъыщхьэу зыхуигъэувыжыр ахэм мартым и им ехъулӏэу зэӏуахынырати, мы гъэм ар яхузэфӏэкӏащ. Махуэщӏыр къэсыным зы мащӏэ нэхъ имыӏэжу ахэр я лъабжьэхэри и гъусэу къатӏыжри, тегъэпсыхьа пэш щӏыӏэтахэм щаӏыгъащ. Удз гъэгъахэр здыщӏэлъыпхъэр зи хуабагъэр градуситӏым и пщэ мыкӏуэ гъэтӏылъыпӏэхэращ, нэху лъэпкъи щӏимыдзэу щытын хуейщ. Тыгъэу щагъэхьэзырым и дежи ахэр зыкӏуэцӏалъхьэр тхылъымпӏэу къыхах, и тхьэпэхэм зэран хуэмыхъуну, псыӏагъ лей щӏэтри зыщӏишэну. Гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр адыгэ тхыбзэм и махуэщ, дигу къыдогъэкӏыж абы хэлэжьыхьахэр. Ахэм ящыщ зы адыгэ узэщӏакӏуэ Тамбий Пагуэ дунейм зэрехыжрэ гъатхэпэм и пщыкӏущым ирикъуащ илъэс бгъущӏрэ тхурэ. Мы илъэсым къызэралъхурэ илъэсищэрэ тхущӏри хъуну щытащ. Адыгэ щӏалэ жаныр къызыхэкӏа лъэпкъым лъагъуныгъэ къабзэ хуэзыщӏар и гъащӏэ псокӏэ зытемыкӏын гъуэгу захуэ тетащ. Ар хьэщыкъ хуэхъуащ адыгэхэм щӏэныгъэ егъэгъуэтыным, абыхэм я бзэр, я ӏуэрыӏуатэр, я хабзэр, я тхыдэр налъэ зырызурэ къэщыпыжыным икӏи и псэр пытыху а ӏуэхум псэемыблэжу хуэлэжьащ. Ботэщей щыщ уэркъ унагъуэм къыхэкӏа Тамбий Пагуэ еджэныгъэ гъуэгу кӏыхь пэщӏэкӏащ. Къуажэ еджапӏэмрэ Бибэрд и япэ училищэмрэ къызэринэкӏа иужь, Гори къалэм щыӏэ семинарием щӏохьэ. Мис абдеж щеублэ къызыхэкӏа лъэпкъыр игъэлъэпӏэн. Щолажьэ Мейкъуапэ бгырыс еджапӏэм. Иужькӏэ минрэ щийрэ бгъущӏрэ тӏу гъэм Тифлис Кавказскэ егъэджапӏэ хэгъуэгум и губернскэ секретару ящтэ. Абдеж нэӏуасэ къыхуэхъуа урыс щӏэныгъэлӏ Лопатинскэ Лев и гъусэу илъэс тӏощӏрэ тхукӏэ гуащӏафӏэу дэлэжьащ. Лопатинскэ къыдэӏэпыкъуурэ урыс графикэр и лъабжьэу азбукэ къыдигъэкӏа кабардинскэ, кабардинская азбука жэуэ минрэ щибгъурэ хым. Тӏури зэдэӏэпыкъуурэ краткая кабардинская грамматика жыхуиӏэмрэ русско-кабардинский словарь с указателем жыхуиӏэмрэ къыдагъэкӏа. Нэхъыщэ ин а къыдагъэкӏа лэжьыгъитӏым яхуищӏа Шагъыр Амин и Сэкей Мусэ директору лэжьауэ щыта мы ди институтым Сакеевыр. Тамбий Пагуэ адыгэ ӏуэрыӏуатэм епхауэ хъыбарыжьу тху къыдигъэкӏа, уэрэдыжьу тӏощӏрэ ирэ тӏощӏрэ зырэ таурыхъуу къыдигъэкӏа. Ара абы адыгэбзэми адыгэ ӏуэрыӏуатэми фӏыгъуэу хилъхьар. Лэжьыгъэ игъэзэщӏар лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым и уэрэдыжьхэр зэхуихьэса адыгэбзэкӏэ, и псалъэжьхэр. И хъыбархэр, таурыхъхэр, ахэр зэхуихьэсыжурэ мис а Сведения о местностях и племенах Кавказа жыхуаӏэ сборникым Лопатинский къытридзурэ мис ар щӏэныгъэш, щӏэныгъэшхуэу, щӏэныгъэшхуэу къэна Пагуэ иужь. Иджыри къыздэсым абы уасэ иӏэкъым. Ар япэрей Зэман мис апщыгъуэ адыгэ щыӏахэм яцӏыхужыр къикӏухьурэ, къыжраӏэурэ, итхыжурэ мис ар къытхуигъэна. Иджыпстуи нэхъыбэр дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди лъэпкъым яцӏыхужкъым абы къигъэнам. Пагуэ мис ахэр зэхуихьэса къуэдейкъым. Абы научнэ, научнэ паспорт. Уэрэд къэс, псалъэжь къэс ирита. А къыщытрадзэм и урыс переводри иӏэжу, подстрочный перевод жаӏэ, абы пэмыщӏу литературный перевод иӏэу, и ещанэу паспорт иӏэу, произведение, фольклорное произведение къэс паспорт иӏэу къигъэнащ. Ар уже научное достояние, наукэм хуабжьу паспорт сыт имыӏэу апхуэдэу псалъэжьти уэрэдыжьти щыӏэкӏэ ар зы, ауэ дэ щӏэныгъэлӏхэм нэхъри къагъэсэбэпыфыну щытщ апхуэдэу щӏэныгъэ къигъэнар. Аращи, ди жагъуэ зэрыхъун, иджыпсту апхуэдэу Ди уэрэдыжьхэри сытхэри ди цӏыхухэм дыцӏыхужкъым. Мис а Пагуэ иджысту мис а сборникхэри оцифровану илъ интернетым. А уэрэд сабийхэм уэрэд жезгъэӏэу езгъасэр пениекӏэ школым къащту а уэрэдыжьхэри ирагъэцӏыхуи хъуну. Пащтыхьым и политикэр зи гъуазэхэм щӏэхыу къагурыӏуащ апхуэдэ лӏы емызэш, лъэпкъымрэ щыпкъагъэмрэ тешыгъуейр, Хэлъэтрэ зэхэщӏыкӏышхуэрэ зиӏэр, щӏэныгъэфӏ зыбгъэдэлъ ӏэщӏагъэлӏыр куэдрэ бгъэлэжьэныр зэрышынагъуэр. Бжьыпэр зыӏэрызыгъэхьагъащӏэхэм я гум куэдрэ темыхуэу зэхэзехуэн щащӏым, Тамбий Пагуэ и щхьэр хэкум ирехри, и ныбжьэгъу пэж здэщыӏэ Баку, иужькӏэ Москва хэщӏапӏэ ещӏ. Абыкӏэ яӏэщӏэкӏын и гугъами, зэманышхуэ дыдэ дэмыкӏыу, минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ и гъэм, Абы кӏэрымылъ лажьэ кӏэралъхьэ, яубыдри ӏуэхур хейщӏапӏэм нэмыс щӏыкӏэ, Ростов дэт тутнакъэщым ирадзэ. Сымаджэ абы щохъури, сымаджэщым щӏолӏыхь. Тамбий Пагуэ зыщалъхуа къуажэм щыхуагъэуващ мывэ сын. Тамбий Пагуэ хуэдэ цӏыхут и фэеплъу мис мы ди къалэ дыздэтым зы урам и цӏэ фӏащу апхуэдэу. Тщӏыфатэмэ, ар насыпышхуэ тхуэхъуну дэри. Бзэщӏэныгъэм хуемыджэхха, зи ӏэщӏагъэкӏэ литературэмрэ ӏуэрыӏуатэмрэ зыкӏи емыкӏуалӏэу щыта Тамбий Пагуэ адыгэбзэм и щапхъэу къигъуэтахэр, ӏуэрыӏуатэ къэугъуеиным абы хищӏыхьар, апхуэдэу хуэсакърэ ӏуэхум сыткӏи хуэшэрыуэу лъэпкъым и щӏэнхабзэм кууэ зэрыщыгъуазэу щытар адыгэм и хъугъуэфӏыгъуэщ. Литературэр, ӏуэрыӏуатэр, бзэр джыныр зи ӏуэху нэхъыщхьэу, зи къулыкъуу щыт нобэрей щӏэныгъэлӏхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ я дежкӏэ а лӏы хьэлэмэтым и щӏэинхэр дыщэу щыӏэм нэхърэ нэхъ лъапӏэщ. Пагуэ езым лъэпкъым хуиӏа пэжыныгъэр, псэемыблэжу абы зэрыхуэлэжьар зэи дызэмыфӏэкӏыфын щапхъэщ. Цӏыху мин бжыгъэ здэпсэухь къуажэхэм я зэӏузэпэщыр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ абы и зыужьыныгъэр дзыхь зыхуащӏ жылэ ӏэтащхьэхэм. Мы махуэхэм Эрсакон и деж абы пэрыуващ Къанкъуэщ Арсен. Ар къыддэгуэшащ мурад зыхуигъэувыжахэмкӏэ, къуажэ гъащӏэр адэкӏэ зэрилъагъумкӏэ. Къанкъуэщ Арсен Эрсакон къыщыхъуащ икӏи допсэухь, илъэс куэд хъуауэ къуажэм и щӏэблэр урысыбзэмрэ литературэмрэ хуригъаджэр. Къэрэшей-Шэрджэс щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и дежи пӏалъэ кӏыхькӏэ и къалэнхэр щызэфӏихащ, филологие щӏэныгъэхэм я кандидатщ. Иджы зыпэрыувар нэгъуэщӏщ, мыбдеж щӏэныгъэри ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ хэтыкӏэ зэхуэмыдэхэри зэдэбгъэлэжьэн хуейщ. Къуажэм ущыдэсу ущыпсэукӏэ, къуажэдэсхэр боцӏыхур. Ар къуажэдэсхэм я гугъу щӏэсщӏыр уи закъуэкӏэ ӏуэху къепхьэжьэкӏэ пхузэфӏэкӏынукъым, дэӏэпыкъуэгъу. Адыгэм сыт жиӏэр, псалъэжь иӏэ, дзыгъуиблыр зэдеӏэмэ унащхьэ трачри, мурад гуэрэхэри диӏэ. Поселениер нтӏэ къуажищыр хохьэ, урыс къуажэ Хутор Киева Жураки жыхуиӏэр, Ерсаконыр и Новокувинск абазэ къуажэри. Эрсакон цӏыху минитӏрэ ныкъуэрэм нэс щопсэу, урыс къутырымрэ абазэ къуажэмрэ къыхыхьэжмэ, минитхум фӏокӏ. Ар хэгъуэгум я нэхъ жылэшхуэхэм хуэдиз мэхъу, лъэпкъыбэу, пщӏэ зэхуащӏу зэдопсэу. Къанкъуэщым дяпэкӏэ къыпэщытщ депутатхэр дэщӏыгъуу къуажищми я псэукӏэр щӏиплъыкӏыну, япэ зэфӏэхыпхъэ ӏуэхугъуэхэри игъэнэӏуэну. Къутырым епхауэ мураду диӏэр мис мазэ мазитӏым и кӏуэцӏкӏэ мо калидорым дей зэтелъхьауэ пщӏыкӏутӏ мэхъури, урам нурхэр фӏэтлъхьэн ди гугъэхэ, Алыхьым жиӏэмэ. Эрсаконым укъыщыхэлъадэ щыхъукӏэ, абдейм и дей стелы парикӏи уже щытыжхэкъыми, япэ щӏыкӏэ Эрсаконым нтӏэ Абатэхьэблэкӏэ еджэу щыта. Пщы Абатэм. Къызэригъэзэхуауэ щытати, Абатэхабль, аул Эрсакон и адыгэми ди дамыгъэхэр теддзу, абдейм мыбдеи общэм зэрыхъумкӏэ ди мурадымкӏэ, ярэби сытми, Урысейм и ныпыр, дэ ди КЧР-м и ныпыр и адыгэм ди ныпыр абдейм дей апхуэдэу дгъэувын ди гугъэ. А. Стела Абатэхабль аул Эрсакон здыжиӏэм и де облагородить дыщӏу. Абы адэкӏэ укъыщыдэкӏуейкӏэ, япэрей унагъуэхэм укъэсыхукӏэ, сэмэгумкӏи ижьымкӏи дэ жыгхэр дгъэтӏысын ди гугъэ. Эрсаконыр къапщтэмэ, къэрал ӏуэхущӏапӏэу дэтым я ныбжьыр лӏыщӏыгъуэ ныкъуэм фӏыуэ щхьэдэхащ. Илъэс пщӏы бжыгъэм къриубыдэу къуажэм щаутӏыпщыфар зэманым декӏу ӏэзапӏэр, мэжджытыщӏэм и ухуэныгъэр и кӏэм нос. Къэрал проект къекӏуэкӏхэм хиубыдащ щӏэнхабзэмкӏэ унэшхуэр, ар здэщытыну щӏыпӏэри ягъэнэӏуащ. Езыр-зыру псы къабзэ къежэхым абыми дыхагъэхьа. Ар илъэсыщӏэ къихьэм Алыхьым жиӏэмэ, для поселениекӏэ угушыпсмэ, жылэгъуищымкӏэ ар зимыуасэ щыӏэкъым. Абы тӏэ мис унэ дызыщӏэсым и щӏыбагъымкӏэ 35-м мартым Алыхьым жиӏэмэ, мэжджытри къызэӏуахыну. Ар республикэм и дей уегушыпсмэ, еплъытмэ, район щыгъэтыжауэ республикэм и деи хуабжьу абыми уригушхуэ хъуну, сыту жыпӏэмэ, модэ дин жаӏэ. Диныр сэ сызэреплъымкӏэ, къабзэныгъэ, цӏыхум цӏыхугъэ зэрихьу, цӏыхугъэкӏэ цӏыхум екӏуэлӏэну ара зэрыщытын хуейр. Адрей къуажэ куэдми хуэдэу нэхъ зыгъэгузавэхэм ящыщщ цӏыхухэр зэрылэжьапӏэншэр. ӏэщхъуныгъэм пыщӏахэмкӏэ къуажэ хъупӏэхэр зэрыщымыӏэжыр ныкъусаныгъэшхуэу къоув. Ар икӏэщӏыпӏэкӏэ зэхэгъэкӏын хуей ӏуэхугъуэу щытщ. Къравэх, нравэхми, яубыдурэ макӏуэр. Мо хъупӏэр щыщымыӏэкӏэ цӏыхум былым тэнэ здиӏыгъыжынур. Мис апхуэдэурэ былымри мащӏэ цӏыкӏурэ мэкӏуэдхэр. Нэхъыбапӏэр-тӏэ. ИП ящӏауэ, фермерское хозяйствэ ящӏауэ, нэхъыбэр зэлэжьыр щӏыгурахэ. И псэукӏэми, и зыужьыныгъэми емылъытауэ къуажэм и деж зым зимыхъуэжу къонэр. Япэми хуэдэу цӏыхухэр зэрыӏыгъщ, зэкъуэувэри зэгъусэу я къалэн пажэхэр зэфӏах, мылъку зэхадзэри спецоперацэм хэт щӏалэхэм дэӏэпыкъуэгъу хурагъашэр. Цӏыхур советым лэжьапӏэ къызэт жиӏэу кӏуэкъым. Цӏыхур советым си налогыр схуэт жиӏэу кӏуэкъым. Цӏыхур зыхуейр псымлыхькӏэ къыщеувэхкӏэ псыр иӏэмэ, уэздыгъэр иӏэмэ, газыр иӏэмэ, пщӏантӏэм къыщыдэкӏкӏэ тротуар къабзэм теувэу, ятӏэр къыздимылъэфу, къуажэм и дей Сабий зыздагъэпсэхун, сабий спорткӏэ заниматься здащӏын шыӏэмэ, арауэ жызоӏэ. Къабзэныгъэра? Нобэрей махуэм ехъулӏэу нэхъыщхьэу къэувыр къабзэныгъэрами, къуажэдэсхэр щогугъ мыбдеж зэманым декӏуу ухуэныгъэхэри къыщыунэхуну, цӏыхухэм я псэукӏэми, къуажэм и теплъэми фӏы и лъэныкъуэкӏи зихъуэжыну. Ешэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди республикэм япэ дыдэу макъамэр ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа уэрэдус, гъуазджэхэмкӏэ Абхъаз АССР-ми РСФСР-ми щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ, макъамэтх цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн мартым и ейр и фэеплъ махуэщ. Гъатхэпэрат абы и дунейр щихъуэжар. Фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ Къардэн Заремэ. Даур Аслъэн цӏэ лъапӏэу иӏэм и бжыгъэм пыпщэмэ, нэхъ къыхэгъэщыпхъэхэм ящыщщ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ зы гъэм РСФСР-м Глинкэ и цӏэкӏэ щыӏэ и къэрал саугъэтыр япэ дыдэу Ищхъэрэ Кавказым абы къызэрыратар. Жыпӏэну ирокъу а цӏэр иджыри Аслъэн мыхъумэ зыми зэрызэримыхьэр, СССР-м и композиторхэм я союзым зэращтаращи, абы и гугъу пщӏымэ, иджыри щӏалэ дыдэу къэралым ис композитор гъуэзэджэхэм къызэрагъэлъэгъуамкӏэ, а творческэ зэгухьэныгъэ цӏэрыӏуэм хэтын пщӏэшхуэр къыхуагъэфэщауэ щытат. Аслъэн цӏыхушхуэ ди лъэпкъым диӏа, абы къигъэна уэрэдхэр, абы къигъэна романсхэр, абы къигъэна кантатэхэр, абы къигъэна инструментальнэ музыкэхэр. Апхуэдэ ди лъэпкъым иджыри зыми итхатэкъым. Куэду, куэду сборникитӏ, мис фэри фоцӏыхур сборникитӏ къызэрыдигъэкӏар, А сборникхэмкӏэ абы къигъэнахэмкӏэ иджыри къэскӏэ дэ ди студентхэри идогъаджэхэм. Сыт хуэдэ мероприятие хъуми сытми абы и макъамэхэр зэхамыхыу цӏыхум зэи зэбгрыкӏыжхэкъым. Аслъэн и япэ дыдэ ищӏа лъэбакъуэхэмкӏэ уже плъагъут ар псоми зэрамыщхьыр. Москва дей езыр студент цӏыкӏуу къэкӏуа къудейуэ первый курсым хэсу абы итхауэ щыта Горская рапсодия жыхуиӏэр Свиридов щыӏэщӏыхьам, мыр зытхар къысхуей си пащхьэм къифшэ, жиӏэщ абы иригъэувауэ щыта абы щыгъуэм студент къудейт, ар первый курсым щӏыхьа къудейуэ. Апхуэдизкӏэ лъэщу итхат а рапсодиер. Езым и дей ишэщ аби а махуэ дыдэм член Союза композиторов СССР-м хигъэхьауэ щыта. А зымкӏэ плъагъут абы и къарур, абы и талантыр. Ар лъэпкъым дахэ дыдэу дигъэдахэу зэрыдиӏар абыкӏэ уже плъагъут. Даур Аслъэн и цӏэр уахътыншэ зыщӏар шэч хэмылъу и ӏэдакъэм къыщӏэкӏа произведениехэращ. Рапсодиехэмрэ уэрэд цикл бжыгъэншэхэмрэ къабгъэдэтщ зы едзыгъуэу зэхэлъ балетри, Ленин теухуа балладэ-ораториери, хорымрэ оркестрым папщӏэ итха Кавказ сюитэри, уэрэд зэмылӏэужьыгъуэу итхахэм папщӏэ союзпсо зэпеуэныгъэхэм я деж тхуэнейрэ лауреат щыхъуат, уэрэд хыщӏым нэблагъэу Ищхъэрэ Кавказым ис цӏыхубэхэм яйуэ илэжьыжат. Сыт щыгъуэм де дэ ди училищэм лэжьами, дэнкӏэ Къэбэрдейм дей лэжьами, и цӏэр инышхуэу жаӏэу, репертуарым сыт хуэдэ певец щыӏэми, абы и репертуарым и уэрэдхэр хэмыту зэи ялъэгъуакъым. Сыт щыгъуи и макъхэр, сыт щыгъуи и уэрэдхэр, сыт щыгъуи и макъамэри, и уэрэдхэри сыт щыгъуи сыт хуэдэ концертми хэтахэм. Аслъэн езыр апхуэдизкӏэ цӏыху и лъэпкъыр фӏыуэ илъагъути, сэ Хьэбэз сыщылэжьам, Хьэбэз нызэрыдыхьэм хуэдэу япэ Дом культурэм накӏуэти, сыт искусствэм хъыбарыр, Дауэрэ акӏэ зызэщӏэдгъэкъуэнур, сыт фхуэсщӏэнур, жиӏэти абыкӏэ ныщӏыхьэт. Игъащӏэми дапщэрэ сэ дунейм сетыхукӏэ сэ сщыгъупщэжынэкъым абы энергие хэлъамрэ, абы лъэпкъым хэлъамрэ. Абы къигъэна наследствэ иджы зыми къыхуэгъэнакъым, иджыри тызогъэзэжи жызоӏэ. Аслъэн хуэдэ цӏыху иджыри дыхуей, Алыхьышхуэм иджыри къыдет къыдит ди лъэпкъым. Ауэ дэ нобэ тфӏокӏуэд, мис куэд щӏакъым Гъуэт Хъусини дунейм ехыжа. Сидакъ Сулътӏани дунейм ехыжа, абы хуэдэ цӏыхухэр я Алыхь иджырикӏ къыдэтхэ. Ди лъэпкъыр псэухукӏэ абы я макъамэр псэунущи, а лъэпкъыр сыт щыгъуи псэунущи, я макъамэри сыт щыгъуи псэуну. Музыкант щэджащэу Нейгауз, Ростропович сымэ я концертхэр илъэгъуат, композитор цӏэрыӏуэ Щедрин иригъэджат, Дунаевский Максим, Рыбников Алексей сымэ я гъусэу еджат. Дэтхэнэри композиторри щӏэхъуэпс къыщӏэкӏынщ езым итха макъамэр къэрал гимн хъуну, ауэ а насыпыр миным щыщу зым къылъыс-къылъымысщ. Даур Аслъэн Си Къэрэшей-Шэрджэс кантатэм хыхьэ уэрэд цӏэрыӏуэр Къэрэшей-Шэрджэсым и гимнщ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гимну зэрыадыгэ дунейуэ зэщӏэзыгъэтаджэр Аслъэн и ӏэдакъэщӏэкӏщ. Художественнэ гимнастикэр спорт лӏэужьыгъуэ нэхъ дахэ дыдэхэм ящыщщ. Ди къэралым абы хуабжьу зыщиужьащ икӏи хамэ къэрал утыкухэм бжьыпэр щаубыд зэпыт. Уеблэмэ Урысейм и командэ къыхэхахэм я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм зэрыдунейуэ сыт щыгъуи кӏэлъоплъ. Мис а спорт лӏэужьыгъуэм и гъащӏэр ирипхащ адыгэ хъыджэбз цӏыкӏу Гущтэ Сабинэ. Сабинэ Черкесск и деж зыщыхуегъасэ художественнэ гимнастикэм. Тхьэмахуэм махуэр щымыхъукӏэ адрей махуэхэм сыхьэтиплӏыр щегъакӏуэ спортзалым и деж. Сабинэ къыгуроӏуэ спортым и лъагапӏэ гуэрым унэсын папщӏэ гугъуехь куэдым упэщӏэкӏын зэрыхуейр. Еджапӏэ нэужьым темыпыӏэу къокӏуалӏэ и псэм дэщӏа хъуа гимнастикэм и хэщӏапӏэм. Езыр цӏыкӏунитӏэу щытами, Сабинэ ещӏэж гимнастикэм дихьэха зэрыхъуамрэ япэу къызэрыкӏуа хъуамрэ. Первэ дыдэу гимнастикэм сэ сыша мамэ, алъандэри сигу ирихьу тренироваться сощӏ, соревнованием участвовать сощӏ. Александра Евгеньевна фо тренировать ещӏ. Гущтэ Сабинэ и гъэсакӏуэм зэрыжиӏэмкӏэ, дяпэкӏэ лъэкӏыныгъэфӏхэр къигъэлъэгъуэным хуэгъэза зэфӏэкӏхэр иӏэщ. Сабинэ щхьэхи езэши зымыщӏэ сабийщ. Мис мыпхуэдэу егъакӏуэ и зыгъэсэныгъэ дэтхэнэ зэманри. Зэ папщӏэ тыншу къытщыхъу зыӏыгъыкӏэхэр къаруушхуэрэ шыӏэныгъэрэ зыбгъэдэлъ лэжьыгъэщ. Ныбжьыщӏэхэм я ӏэпкълъэпкъыр зэрагъэкӏ, яузэщӏ, япсыхь. Гимнастикэм и ӏэмэпсымэ зэмылӏэужьыгъуэхэм хуэӏэрыхуэщ Сабинэ икӏи дэтхэнэри игу ирохь. Апхуэдэу гимнастикэ цӏэрыӏуэхэм я зэфӏэкӏхэми доплъей, я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм дихьэхыу кӏэлъоплъ. Абы къыдэкӏуэуи езым и лъэкӏыныгъэхэм хегъахъуэ. Гущтэ Сабинэ зыщӏэхъуэпс спорт лӏэужьыгъуэм зыщиужьын папщӏэ адэ-анэми лъэкӏ къагъанэкъым, сыткӏи зыщӏагъакъуэ, сытри къыдащтэ. Быным зэчий къыщыкъуэкӏкӏэ, ар зэрыбузэщӏын хуейр зыхащӏэри къыдаӏыгъ спортсменкэ ныбжьыщӏэм и къежьапӏэ лъэрыхьыр. Илъэсих хъуауэ ӏэпкълъэпкъыр зэрыгъэкӏынымкӏэ Сабинэ ӏуэхутхьэбзэ зэрехьэри, зы махуи къэхъуакъым ар ӏумпэм щищӏа, еджэнми зэран щыхуэхъуа. Езы цӏыкӏум уеупщӏмэ, сыт Сабинэ уигу нэхъ ирихьыр жыпӏэмэ, узэримыгъажьэу сразу жэуап къыуетыр, гимнастикэр, жери. Абы къинэмыщӏауэ, ар яхэтщ Ридадэ цӏэр зезыхьэ ныбжьыщӏэ къэфакӏуэ гупым. Дэ анэ-адэхэм ди быным яхудоунэтӏ ӏэщӏагъэ зэщымыщхэр. Адэкӏэ езыхэр ин хъуа нэужь, акъыл балигъ хъуа нэужь, езыхэм зыхуей ӏэщӏагъэр къыхатхыжынкӏэ хуитщ. И ныбжь емылъытауэ Сабинэ лъэкӏащ художественнэ гимнастикэм лъэкӏыныгъэфӏхэр къыщигъэлъэгъуэн. Иужьрей зэманым зэныкъуэкъуныгъэ бжыгъэхэм увыпӏэфӏхэр щызыӏэригъэхьэкӏэрэ гушхуапӏэ къритащ зыхуэпабгъэм зэрынэсыфынум. Зэпеуэхэм медалхэмрэ грамотэхэмрэ куэду къыщыхуагъэфэщащи, адэ-анэр егъэгуфӏэ. Кущтэхэ я хъыджэбз цӏыкӏур абыкӏэ къэувыӏэн и мурадкъым. Илъэсипщӏ зи ныбжь Сабинэ щӏидза къудейщ спортышхуэм щичыну япэ лъэбакъуэхэр. Хэт ищӏэрэ дяпэкӏэ адыгэ лъэпкъым щыщ спортсменкэм и цӏэр Олимп джэгухэм щызэхэтхынкӏэ. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Спортым ди щӏалэхэм щаӏэ ехъулӏэныгъэхэм теухуауэ. Пермь къалэм гъатхэпэм и хым щекӏуэкӏа самбэмкӏэ Урысейпсо чемпионатым и вице-чемпион щыхъуащ Беслъэней къуажэм къыщыхъуа Куржы Уэлий. А текӏуэныгъэм адыгэ щӏалэм лъэкӏыныгъэ къритащ мэлыжьыхьым и 102, 103 махуэхэм Журт къэралыгъуэм щызэхэтыну Европэм и чемпионатым хэтыну. Лъэтоп джэгукӏэмкӏэ Хьэбэз районым и щӏымахуэ чемпионатыр йокӏуэкӏ. Абы и гупхэм къызэранэкӏащ еянэ зэхьэзэхуэхэр. А джэгугъуэм и дежи топ пщӏищрэ блырэ лъэтоп куэбжэхэм дагъэкӏыфащ. Чемпионатым хэт гупхэр пщӏы мэхъури, абы ящыщу тхум я ехъулӏэныгъэкӏэ куэд зэрагъэхькъым. Япэ дыдэ итщ Али-Бэрдыкъуэм и Мамлюкыр. Джэгугъуэхэм къриубыдэу абы топ пщыкӏубл дигъэкӏын хузэфӏэкӏащ. Етӏуанэу къокӏуэр Елбыргъэн къуажэм и Бибард гуп къыхэхар. Ещанэу щытщ Псэукӏэ Дахэм и Щыблэр. Зэпеуэныгъэхэр и ныкъуэм нэса къудейщ, щӏалэхэм адэкӏэ къапэщытщ джэгугъуэ гуащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэмкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшагъуэу щытынущ, жьыр ипщэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм ику. Махуэм градусиблкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градус хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градус хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ хуабэу иӏыгъынущ.